قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, эфирехь ю Мухьаммад цӀе йолу, Дала вайна тӀаьххьара ваийтина волчу Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дахар дуьйцуш йолу передача. ДӀаяханчу передачехь вай дийцира Делан Элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, жуьгташа дахкийтина долчу хеттарех а, церан хьокъехь АллахӀ Делера Суратул Кахф доссар а, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, царна деллачу жоьпех лаьцна. Ткъа тахана вай Дала мукъалахь Делан пурбанца кхидӀа дуьйцур ду Делан Элчан масале долуш долу дахар. Тахана а вай долчу хьошалгӀахь ву Гуьмсера коьртачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Таханлерчу передачехь, Асвад, тохара Делан Элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьо Дала ваийтина, баккъал хьо Дала ваийтина пайхамар валахь, хӀара лаьмнаш дӀа а дахий, Макка шоръяй, тата волуш дилийтахьа тхуна баьхначийн хьокъехь диссина долу аяташ, церах лаций дийцахьа, дош ду кхуьга. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна ма-хаъара, адамаш лолалла деш цхьана адаман, цхьана адаман хьесталуш адамех Делий бина лелаш болу нах, оцу лолаллех кӀелхьара а бохуш, адамашна маршонаш луш, адамашна хьакъаш луш, бусалба дин иштта гучудоккхуш веана ву. Цундела бусалба динехь уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀара бусалба дин шина хӀуманна тӀедоьгӀна деана ду-кх: адамийн хьакъ а, адамалла ларъяла шина хӀуманна тӀедоьгӀна. Дела цхьаъ варна тӀе, хӀунда аьлча и АллахӀ Дела цхьаъ вина, цул тӀаьхьа адамо адамах, ПирӀавнах Дела веш, Намрузах Дела веш, кхиболчеран паччахьаш делий бу бохуш, кхин цхьа, кхин нах делий бу бохуш, адамо адаман Ӏибадат дарх, адамо адаман лолар дарх, и адам кӀелхьардоккхуш, уггар хьалхара цхьа бохург Дела цхьаъ вар ду. Оцу Дела цхьаъ варехула адам кӀелхьардаьккхина хӀокху бусалба дино, шозлагӀа: «ولقد كرمنا بني آدم», адам сийлахь кхоьллина оха, и адам хилар агӀонгахьара аьлла, Дала оцу шина хӀуманна тӀедоьгӀна адамийн хьакъаш лардеш даийтина ду хӀара. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалхара коьрта Ӏалашо хӀун хилла? Дела цхьаъ вар хилла-кх. И Дела цхьаъ вичий бен адаман маршо, адаман шен хьакъ дӀакхочур доцуш, адам ирсе дахар, бахам хир боцуш хьал хилла дела. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара цуьнга доьхуш долу муӀжизат хӀун хилла? Я лаьмнаш дӀадаха. Ца хилла уьш шаьш цуьнах кхачам бина, тоам бина, иман диллур долуш, шайн дагана цуьнах тешам хир болуш лелаш. Хилла уьш и хеттарш цунна хало еш, цунна куро еш хеттарш ца хилла уьш. Ца хууш долу хӀума хаа гӀерташ хаттар хӀунда деш ду? Хаттар коьртачу, шен коьртачу маьӀнехь ца хаар, ца хууш долу хӀума хаа тӀекхуьуш деш ду-кх иза. Цара оцунна деш ца хилла. Цара цуьнга лаьмнаш дӀа а дахий, Макка шоръе, хӀорданаш бийлийта, шовданаш дийлийта, рицкъанаш дийлийта, къаланаш е, деши, дети, кхала е, хӀара Макка бохуш. Амма цара Дела цхьаъ винехьара дешех кхолур бара, детех кхолур бара. Хила а хилла иза бусалба дина 100 шар чохь халифат, 1100 шар чохь Къуръанца бусалба паччахь коьртехь а волуш, ах дуьнен тӀехь бусалба динца хьу куьйгалла дечу хенахь, бусалба нах Ӏийна, дешех кхелина, дешех, детех кхелина, маршонех кхелина. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалхара царна коьртаниг дӀакхачо гӀерташ хилла, амма уьш шайн хьагӀ бода йолуш, цара цунна инкарло еш хилла. Иштта цу хьокъехь цара Макке лаьмнаш дӀа а дахий, Макка шоръяхьара, латтанаш де тхуна, тхан белла дай хьалагӀоттабай, цаьрга хьо цхьаъ хилар билгалдаккхийта тхуна бохуш, доьссинчу цу хьокъехь Дала хӀун боху? بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. И Къуръан хиллехьара, шеца лаьмнаш дӀадаха доссош. И Къуръан, и Делан калам, и Делан къамел хиллехьара, латтанаш этӀо, белларш цу чуьра гӀовтто, белларш цуьнца бистхилийтина хӀара Къуръан доссар бахьана долуш Делан каламца хӀара нах бистхилуьйтуш бу аьлла, цаьрга тоьшалла дойтуш и хилчий, ийман дуьллур ма дацара цара. Цара ийман дуьллур долуш лелаш бац, хьагӀ йолуш бу, гамо йолуш бу. بل لله الأمر جميعا. Берриг болх, кхел Делехь ю, шена луучуьнга иман диллийтар ницкъ, ца луучуьнга ца диллийтар ницкъ, дерриг и Делехь ду, ша шуьга дӀакхайкхо ваийтина ву, белларш гӀовтто ваийтина а вац, лаьмнаш дӀадаха ваийтина а вац, Дала шен низамехь дӀахӀоттийна Ӏалам а шен низамехь дӀахӀутту, дӀагӀур ду, амма адама на адам кӀелхьардоккхуш, АллахӀ воцчун Ӏибадат дан ца дезий хоуьйтуш, Делан дин кхайкхо вайтина ву ша, алахь цаьрга аьлла, Къуръан чу Дала иштта аят даийтина, и бохучеран хьокъехь. Юха вукхара хьайна цхьацца хӀума хӀунда ца бо, хьайна аьтто хӀунда ца бо ахь, хьайна бошмаш е хӀунда ца олу ахь оцу Деле, хьайна хазнаш тӀейиссе хӀунда ца олу ахь оцу Деле, хьайна гӀаланаш йо, хьо гӀаланашца эскар бош, хьайна гондахь кадош паччахь хьо хилча, хьоьца хазнаш хилча, хьайна тӀаьхьахӀиттинчу нахана дӀаекъа, волавала садаӀа дуьненан паргӀатонца хьан бошмаш хилчи, хьуна тӀе малик а доьссина, стигалара хьо бакъвеш хилча, адам хьуна тӀаьхьахӀуттур ма ду, иштта гӀорумций хӀунда ца волало хьо аьлчи, Дала цунна жоп далийтинах. Къуръано хӀун боху? بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا مال هذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. ХӀокху элчано лелорг хӀун ду? Вай санна базарахь рицкъ лоьхуш ма ву хӀара, вай санна волавелларш. Яам юуш, рицкъ лохуш, рицкъ дууш ма ву хӀара. ХӀара кхечу тайпана хила везаш вацара. لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. Дала малик доссийнехьара цунна тӀе, цуьнца оцу жоьжахатеца вайна кхерам луш. Малик даийтина делира-кх цунна тӀе. أو يلقى إليه كنز أو يكون له جنة يأكل منها. Я Дала хазна елира цуьнга, я бошмаш хила елира цуьнан, оцу бошмаш чуьра стоьмаш а оьцуш, шен хан тӀекхаьчча и стоьмаш дӀа а бухкуш, цунах рицкъа а оьцуш. وقال الظالمون, оцу зулам дайша мушрикаша элира-кх: إن تتبعون إلا رجلا مسحورا, оцу нахе, пайхамарна тӀаьхьахӀиттинчаьрга, шен бозбунчаллица Ӏехавелла волу, жино Ӏехийна волу, хьекъална эшна волчунна тӀаьхьа бен хӀиттина дац шуна, дӀадовла цунна тӀаьхьара, алара цара. انظر, ахь алахь, كيف ضربوا لك الأمثال. انظر, хьо хьажахь боху пайхамаре, тамаш бехьа церан. Цара хьайна كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Цара хьайна далош долу киснашка хьажахь, ма тила бу уьш, некъехьара нисбелла бац уьш. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك. Беркате ву Дела, шегахь шорто йолуш ву-кх. Шена лаахь хьуна цара доьхуш долчул диканиг дийр ду-кх иза. Долуш ву-кх и Дела ялсамани чохь. جنات تجري من تحتها الأنهار, цара-м хьуна татолех бошмаш е боху ша, ялсамани чохь кхин гӀоле еш лур ю-кх хьуна. ويجعل لك قصورا, цара-м хьоьга хазнаш шайн гӀаланаш лаций, хьайн катодай, хьайн гондахь эскар хӀоттай, нах ницкъ беш иймане бала бе боху. Амма Дала хьуна хьан нийсонан дашца Делан дош ахь дӀакхачдарца, кхана догӀу долуш къематдийнахь сил гӀоле гӀаланаш хир ю хьуна. وأنزل في قوله عليه في قولهم: وما أرسلنا من قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Юха кхечу сурат чохь боху Дала оцу хьокъехь, цара аьллачун хьокъехь. Оха хьол хьалха а бахийтина пайхамарш. Амма бакъ ду, уьш ша юург юуш хилла. Базаршка бовлий, шайн рицкъ лохуш хилла, шайн напха лохуш хилла. Оха уьш пайхамаралла цаьрга далар халкъан нийсо кхайкхо, Делан цхьана хьикматана делла ду иза. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Амма шуна юкъахь оха цхьаберш даржехь хьала а боху, цхьаберш даржехь охьа а боху. Цхьаволчун даьхний ло, цхьаволчун ца луш ло. Амма и хӀунда ду? Шу зе, أتصبرون, аша собар до ца до. Нагахь санна бахам белахь, оцу шайн бахаман хьарам долчу хӀуманна тӀехь Делан некъах а ца довлуш, Дела реза волчу новкъа бен нафакъат харжана и даьхний дӀахьовзош доцуш, нафакъехьа хьовзош доцуш, шу ду дац хьажа. Шуьга шайн даха тӀехь хьарамчу хӀуманах сатохало ца тохало хьажа. Делла деллачун. Миска волчун шен мискалли тӀехь сатуха ца туху хьажа делла, амма шуна вовшийн хьагӀ боданаш ян ца делла, шу вовшийн гамо хилийта ца делла Дала шуна. وكان ربك بصيرا. Ерриг кхел массо а хӀума гуш верг хууш, гуш верг хууш верг АллахӀ Дела. Аьлла Дала оцу бахаман цара цуьнгара и гӀаланаш е, хьайна ваха хаьа, нах санна паччахь хила, хьо иштта хилча тхо хьуна тӀаьхьахӀуьттур ма дара, малик доссийна делира хьуна тӀе аьлча, и аяташ диссина Дала. И Делан дош дӀакхачадар, Делан нийсо дӀахӀоттор, Дела цхьаъ вар, и хилла-кх цуьнан коьрта Ӏалашо цу хьокъехь диссина. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дала юха доссийна. وأنزل الله عليه فيما قال عبد الله بن أبي أمية, цуьнан дейиши кӀант аьллачун хьокъехь. Цуьнан дейиши кӀант аьлла-кх, хьажахь, я РасулаллахӀ, хӀай Мухьаммад, аьлла-кх, и хьоьга оцу хьан халкъо аьлларг нийса ду. Цара хьуна тӀе нийсонан некъ кховдийра. Бошмаш е боху цара, гӀаланаш йисте боху цара. Хьуна тӀе бохуш дерг бехк бац царна тӀехь, ахь цара бохург ца де. Диъ малик хьуна тӀедоьссина, тешалла дичи ша ма дуьллур дацара хьоьга, им бохуш, оццул чӀогӀа инкарло еш хилла иза. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан чохь цу хьокъехь: وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Оцу латтах чӀинг етташ татолаш ахь тхуна шовданаш хьал ца дийлийтахь, хьо бакъвийр вац оха, элира цара. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب. Хурманийн кемсийн бошмаш хьуна хиллалц оха хьо бакъвийр вац, элира цара. فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Цара хьоьга элира, оцу юккъехула, оцу ханнаш юккъехула, оцу бошмийн ханнаш юккъехула, стоьмаш юккъехула ахь татолаш хьийзийтталц оха хьо бакъвийр вац. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا, я тхуна тӀе ахь стигланаш тӀеелха еллалц айхьа дов ма-дарра, Дала стигланаш тӀеелхош Ӏазап лур ду шуна къематдийнахь бохуш. Иштта тхайна гуш тӀеелха еллалц оха иман дилур дац, أو تأتي بالله والملائكة قبيلا, тхайна дуьххьал Делий, цуьнца маликаш хьахӀиттина хьо бакъ хиларца тоьшалла даллалц оха иман дилур дац. أو يكون لك بيت من زخرف, вукхара элира, дешех хьан кхелина цӀа хиллалц оха хьоьга иман дилур дац. أو ترقى في السماء, я стигала хьалаволуш хьаламе хиллалц иман дилур дац оха. ولن نؤمن لرقيك, хьо стигала валарна а иман дилур дацара оха хьуна оцу маликаш тоьшалла дичи, حتى تنزل علينا كتابا, тхуна гуш лаьтташ ахь оцу стигалара Делера ахь Къуръан хьаэцна тхайна и дӀа ца дешахь. قل سبحان ربي, цец волуш тамаш беш алахь, субханаллахӀ, ма доккха ма ду алахь, я РасулаллахӀ, цара. هل كنت إلا بشرا رسولا, со Делан дин дӀакхайкхо, Делан кост, Делан декхар шуна сайна тӀедиллина долу, шуьга и дӀакхачо ваийтина волу адам бен дуй со, пайхамар бен вуй со. Со шуна стигала а вуьйлуш, ламеш хӀиттош, хьалавуьйлуш, охьавуьйлуш, лаьмнашкара дешех детех, уьш дӀадохуш, аренаш дешех детех кхала ваийтина вац. Со Дела цхьаъ хилар, цул тӀаьхьа Дала шуна тӀедиллина долу хьукманаш, цуьнца шу дӀадолахь дуьненан, эхартан ирс хила долуш, ца долахь дуьнен чу а, эхартахь декъаза девр долуш болу некъ бохьуш ваийтина ву алахь цаьрга, аьлла Къуръан чу Дала аят доссийра. Цул тӀаьхьа цара Ямаматера Рахьман бохуш цхьа стаг ву боху хьуна, и хьоьхуш, и цӀе йолуш. И Рахьман цӀе йолуш ши стаг хилла олу жайно, Мусайламатул Каззаб олуш, ша пайхамар ву бохуш, хьанафи тайпана а волуш хилла иза. Оцу Ӏарбошна юкъахь хьаниф олуш цхьа тайпа ду-кх. Царна юкъара волуш волу ша пайхамар ву аьлла, вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, иштта оцу хенахь гучуваьлла ву-кх иза, Мусайламатул Каззаб вевийна иза цул тӀаьхьа. И цӀе йолуш, и цхьаъ хилла боху, кхин цхьаъ хилла боху. ТӀаккха и Ямаматехь хилла боху, и Рахьман цӀе йолуш. ТӀаккха вайна ма-хаъара Ар-Рахьман Делан цӀе ю, цундела и Ар-Рахьман пайхамар цуьнан цӀе йогӀу дела, и ву боху, и оха иман дилур дац аьлчи, Дала Къуръан чохь бисмиллахӀ боху: كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. Оха хьо вахийтина-кх, шайла хьалха кхин умматаш дӀа а ихна, тӀаьхьа тӀедеанчу уммате оха хьо вахийтина-кх. Царна хьайга Дала вахьйи деш тӀедоссийна долу Къуръан, оцу Къуръан ахькамаш, и Дела цхьаъ хилар ахь царна довзийта. وهم يكفرون بالرحمن, амма уьш ша, иза Ар-Рахьман, къинхетаме хилла волчу Далла керстаналла деш, инкарло еш бу-кх. قل, ахь ала, ахь: هو ربي لا إله إلا هو. И Ар-Рахьман, и АллахӀ цӀе йолуш волу Дела, шен сифаташций, шен куцошций, шен цӀерашций, и со кхобуш, кхиош, со кхоьллина Делий ву, ас шена лолал Ӏибадат деш волу Делий ву. И воцург кхин а Дела вац ала, توكلت عليه وإليه متاب. Цуьнга, عليه توكلت, цунна болх биллий ас, со цуьнга верзур ву алахь аьлла. ТӀаккха Абу ЖахӀил, и Абу ЖахӀил вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дечу хенахь ша цуьнан коьртах тӀулг тоьхна, ламаз дойтур дац, ламаз ма де бохуш, и чегӀош. Иштта волу цуьнан хьокъехь Дала доссийна-кх: أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. Дала вайга цхьаьна хаттар до-кх. Цецвалахь, хӀай ладоьгӀуш волу хӀокху Къуръане, тамаш бехьа, хьуна ца го, Ӏилма доцуш, сонта волчу Абу ЖахӀил, Делан лайне, Дала хаьржинчу лайне цо ламаз дича, ахь ламаз хӀунда до бохуш, и чегӀо цо, нехьи до цуьнан. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. Тамаш бехьа, хӀара ламаз деш волу лай, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсонна тӀехь ву Делера. Дала шен герзачу нийсонца адаме Делах кхера бохуш, омра деш ву. أرأيت إن كذب وتولى, ткъа важа, тамаш бехьа цуьнах. Хьуна ца го, харц веш, Делан дин харц деш, пайхамар харц веш ву иза. Ша харц дина ца Ӏаш, шега бакъдерг дӀакховдийчахь, цунна букъ берзабой, дӀавоьду иза. أولم يعلم بأن الله يرى, АллахӀ Дела гуш вуй ца хаьа те цунна? Элира Дала Къуръан чохь. Юха Абу ЖахӀила пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз ма де хӀоккхахь бохуш, шега нехьи дичи, пайхамар и човхийчи, ша хьо цхьаъ бен вац, ша хӀокху минотехь, шена дукха миноташ ца оьшу, дукха хан ца оьшу, хӀара Маккий боьру кегийчу нахах тоьллачу дойх хьала а юьзна, хьо охьатаӀор ву, ша эшор ву-кх хьо, шен ю хӀара, ша чегӀа ма велахь, шен пхьоьгӀа йоккху хьуна аьлчи, Дала Къуръан чохь: كلا, ма бакъ дац цуьнан моьттург, иштта дац хьуна, لئن لم ينته, нагахь санна и шен некъа и Абу ЖахӀил юха ца валла, لنسفعا بالناصية, оха шен хьаьжа тӀера, кӀапан тӀера лоцур ву, коьрта тӀера лаьцна хӀаллаквийр ма ву, ناصية كاذبة خاطئة, галдаьлла харцлуьйш хӀо тӀе хилла долу хьаьжа ду и цуьнан хьаьжа. فليدع ناديه, кхайкхийла и шен пхьоьгӀане, шена ма-луъу шен тобане кхайкхийла, سندع الزبانية, оха забаният олуш долчу оцу чӀогӀа шогаш жоьжахати тӀе хӀиттийна долчу маликашка лоцуьйтур ма вара иза. كلا لا تطعه واسجد واقترب, варийлахь, цунна муьтӀахь ма хилалахь, хьайн сужуд делахь, хьайн Далла гергахь гӀолахь аьлла, Къуръан чохь Дала иштта и аят даийтира. Цул тӀаьхьа Дала даийтира кхин аят. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъаш тӀе кхийдош хилла-кх цара, оха даьхни лур дара хьуна, аьлча: قل ما سألتكم من أجر فهو لكم. Ас шоьга нагахь санна ехахь, и ял ас шуна Ӏадйити-кх. Со шоьгара даьхний, ял болх лоьхуш веана вац. Со Дала сайга тӀедиллина омра дӀакхачош, Делан дин дӀакхачо, Делан дош дӀакхачо, мубаллигӀ, Делера дӀакхачош, Делан элча ву со. И шайн ял, и шайн даьхний шайна дита. Суна и ца оьшу. إن أجري إلا على الله, сан ял Делехь ю-кх. وهو على كل شيء شهيد. Массо а хӀуманна тӀехь тешаш волуш, дерриг хӀума хууш АллахӀ Дела ву аьлла. Оцунах хьокъехь Дала аяташ диссийна, уьш ша сийсаз хилар, цара дуьйцург Дала ша къобалдийр долуш, Дела реза воцчу къамелаш хилар, церан хьагӀ бода гучуйоккхуша, уьш ийман дуьллур долуш, муьлха муӀжизат шайна гайтчий, цара ийман дуьллур доцу дела, Дала уьш ша кхетахь кхетар, кхеташ верг кхета а кхетийта, шен Къуръан говза долу, муӀжизат долу, кхидолу говзалш, муӀжизаташ дӀадохуш долу шен Къуръанций, иштта аяташкахь бийцина вайна уьш, и нах, церан хьокъехь диссина аяташ. Асвад, Дела реза хила, тӀедогӀу хаттар иштта хир дара. ТохӀара дӀаяханчу передачехь вайшимма дийцира, жуьгташа дахкийтинчу хеттаршна Делан Элчано Суратул Кахф доьссина, цуьнций Къуръанций жоьпаш делира аьлла. И жоьпаш далар муха къобалдира оцу керстанаха? Делан Элчано Къуръанций шен хаттаршна жоьпаш далар къобалдирий цара, иймане баьхкирий уьш цхьа а? Цара цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрга Суратул Кахф дохьуш, оццу чохь Дала шена довзийтина и дийцар, и цара кхаа хаттарна жоп дохьуш шайна тӀевеача, и бакъдерг шайна билгалдаьлча, шайна цо дуьйцуш дерг довза а девзича, иза пайхамарал хьадаьлла бух Делера бен боцийла шайна хуушнехьа, и къайленаш йийца йиш йолуш, и къайленаш йийца таро йолуш пайхамар ца хилча, хир воцийла шайна хиъча. Шаьш хаьттинчух цунна жоп делча, оцунах цецбевлла шаьш бошнехь, инзарбаьхна шаьш бошнехь, оцу жоьпо и бакъ дуйла шайна хуушнехь, кхин тӀе инкарлонехь совбаьлла уьш. ХьагӀ еана-кх царна. ХьагӀно совбаьхна уьш, цунна тӀаьхьабаьхкинчаьрций цуьнций хьагӀ лаьцна, Далла дуьхьал бевлла, Далла тӀехь куро йина, шайн гӀуллакх, шайн дин гуччохь Ӏаддитина цара, оцу пайхамар деана долуш долу дин, шаьш бохуш долчу хӀуманна тӀехь, оцу шайн куфралли тӀехь кхин тӀе чӀагӀбелла, кхин тӀе Далла керстаналлехь совбевлла уьш, цул тӀаьхьа цара хӀун аьлла аьлча, кхин хӀума а ца хилла, и Делера дуйла шайна хиъчул тӀаьхьа: «لا تسمعوا لهذا القرآن», хӀокху Делан даше, хӀокху Къуръане ла ма догӀалаш, «والغوا فيه لعلكم تغلبون», гӀовгӀа яй, эшарш уьйш, и доьшучу хенахь новкъарло ян и Къуръан дош ца хазийта гӀовгӀанаш елаш, оцу гӀовгӀанца тоьлла тола там бу шу. Цул тӀаьхьа кхардалаш цуьнах. Кхаьрдча мукъане пайхамар Къуръан деша волавелча, шу кхаьрдча, аша гӀовгӀанаш йича, нахана хьажахь, иштта цуьнга ладогӀуш ца хилча, шуна тӀаьхьа хӀитта там бу, кхин хӀума дац, цуьнца мукъане тола деза шу. Нагахь санна шу цуьнца къовсалахь, иза цхьана дийнахь толам хила там бу шу, аьлла, иштта Къуръан доьшина гӀовгӀанаш еш и нахана ца хазийта, и хӀилла, и некъ лело болийна цара. ТӀаккха Абу ЖахӀил цхьана дийнахьа вай пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьрдаш, цуьнах деанчунах кхаьрдаш хилла. Цо аьлла: «ХӀай къурайшийн тоба, хӀокху Мухьаммада дов до, хӀокхо чӀагӀдо, Делан бӀо бу боху шуна жоьжахатичохь Ӏазап долуш. И бӀо 30 малик ду боху хӀокхо. Уьш 30 бен дац, шу баьӀнашкахь ду. ХӀора баьӀ оцу цхьацца маликина вай дуьхьал валахь, вай уьш эшор бу. Уьш ша вай тайпа, тукхум доккха ду, оцу цхьаццана дуьхьал цхьацца баьӀ хӀоьттичхьана уьш эшо хала дац», аьлла, Абу ЖахӀил кхаьрда волавелла. ТӀаккха Дала боху: «وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة», оцу жоьжахатин дай оха маликаш бен ца дина. «وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا». Уьш 30 аьлла церан терахь Дала билгалдар, керстаналла дина нах тило, уьш царна питана дан, уьш зерхьама бен ша дина дац. Делан хьикмат ду и. Дала шен хьикматана уьш 30 аьлла, амма уьш 30 алар бахьана долуш, и хӀунда дина те 30? 30 бен ца хилча, тхо церах летар ду, уьш эшор бу олуш, оццул чӀогӀа кхаьрдаш хилла уьш. ТӀаккха Дала ма-аллара Къуръанна вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхайкхош волуш, шен ламазехь цо и чӀогӀа доьшуш хилла. ТӀаккха вовшийн цара хӀун деш хилла? Цунна гӀовгӀа ян, дӀасакъастийта, хьалагӀоттий цо чӀогӀа доьшина, дӀабоьлхуш хилла и ца дезаш берш. ТӀаккха цуьнга ладогӀа лууш верг, делахь цо и чӀогӀа доьшуш хилча, ша гучувала там бара олу, ладугӀучарна вуьйш, хьоьжуш, терго еш Ӏаш болу дела, хьалагӀоттий дӀавоьдуш хилла. Цундела пайхамаре ладогӀа лууш верг тӀеван йиш йоцуш, кхоьруш, иштта и болх болуш хьалахӀоьттина. ТӀаккха пайхамара и лоха деша долийча, лохчу эшарца деша долийча, чӀогӀа ца доьшу, мохь бетташ ца дешча, тӀаккха ладоьгӀуш ву аьлла, вукху къурайшийн эли дегабаам хир боцу дела, ладогӀа лууш верг къайлаха вогӀий, ладугӀуш хилла, хӀунда аьлча цуьнан пайхамар аз ца хезчхьана и чӀогӀа Къуръан доьшуш вац, хӀета Ӏадвита мегар ду цунна хӀуъехь хиъ, уллехь хиъ Ӏаш верг олий, цара и олу дела, цул тӀаьхьа иштта цу хьокъехь и ладогӀа лууш верг пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайда оьцуш хилийта, нахана царна ницкъ бо дела, шайн нах цара буха бетта дела, цу хьокъехь Дала Къуръан чу аьлла: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Хьайн ламаз чӀогӀа ма де, хӀунда аьлча Къуръан доьшуш ву, тӀаккха иза ламаз меллаша ма деша, цу юккъера некъ лаха, хӀунда аьлча дӀо ладоьгӀуш болчарна чӀогӀа доьшуш хилча, хьа а баьхкина, цара шайн нах дӀа а лаьхкина, пайхамаре ладоьгӀучу дӀабогӀур бу. Меллаша доьшуш хилча хезар дац, улле веана ладогӀа луучунна. Цундела ахь мохь бетташ боцуш, хьо меллаша доьшуш, юккъе накъ хьо и доьшуш хилча, хьуна улле охьа а хиъна ладоьгӀа луучунна и нийсо дагах кхета, цунах пайда эца луучунна иза хир ду. Цундела оцунах и нах бух ца бовлийта, Къуръанах уьш хера ца бовлийта, юкъ накъара доьшуш хилалахь аьлла. Асвад, Делан Элчан асхьабех цхьа хаза дийцар ду-кх уггар хьалха мохь тухуш и Къуръан деш волу асхьаб. И хуучунна карладалар хир дара, ца хуучунна хаар хир дара, оцу асхьабах лаций дийцахь, мила ву и дуьххьара Къуръан мохь тухуш оцу къурайшийн элашна дешнарг. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма хаъара, «فاصدع بما تؤمر» аьлла Къуръан чу Дала аят доссийна, хьайга Дала тӀедиллина долуш долу дин мохь тоххий дӀакхайкхаде аьлча, и дӀакхайкхош хилла, амма биснарш и кхайкхо ца хӀуьттуш Ӏаш хилла. Иштта цхьана дийнахь Маккахь гулбелла Ӏаш хилла пайхамаран асхьабаш, Дела реза хилийла царна. Юха цара аьлла: «والله ما سمعت قريش هذا القرآن يجهر لها به قط». Цкъа а хӀара Къуръан чӀогӀа доьшуш ца хезна оцу къурайшна, мохь тоьххара деша ваьхьар волуш мила вара те? И бӀобулун берг вуй те вайна юкъахь цхьа и къонахалла, и деналла кхочур деш верг аьлча, Ӏабдуллах ибн МасӀуд аьлла-кх: «Со ву-кх», аьлла. Цара элира бах: «إنا نخشاهم عليك», тхо кхоьру-кх цара хьуна цхьа зе дарна. Ӏад Ӏийча хӀун дара те хьо? Иштта вала да волуш, уллохь нах болуш, тайпа-тукхум долуш, иза къурайшаш новкъарло еш бекхам балур болуш, уьш озалур болуш, баьхьар боцуш волу стаг везара тхуна оцу тӀе вахийта, хьо Ӏад Ӏийча хӀун дара те аьлча, хӀан-хӀа, دعوني, витал со. Дала, فإن الله سيمنعني, АллахӀ Дала ларвийр ву со. Со Ӏалашвеана Дела ву, Делаца кхачам бо ас, суна кхин тайпа-тукхум ца оьшу аьлла. Ибн МасӀуд уьш гулбеллачу метте тӀе а веана, Ӏуьйра хенахь, зухьа хенахь, уьш шайн пхьоьханехь гулбелла а болуш, хьала а гӀиттина, мохь тоьхна цо Къуръан аят дешах: «بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن» бохуш долу Ар-Рахьман сурат дӀа а дешна, цул тӀаьхьа и доьшуш царна тӀевеана иза, уьш цецбевлла, ойла бевлла. ХӀокхо бохуш дерг дамукъане хӀун ду те хӀо Ибн МасӀуд? Цара аьлла дера ду, Мухьаммад деанарг дуьйцуш ма ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьала а гӀоьттина, цунна етт буьйлабелла уьш. Цунна чевнаш йина цара, юьхь тӀехь жима асар дина. Цул тӀаьхьа и шена етташна и Къуръан аят Далла луъучу барамехь и дӀа а дешна, и Ибн МасӀуд цӀа веана, юьхь тӀехь жимма йина, тӀаккха чевнаш, асарш долуш. Цара аьлла, хӀара дара-кх пайхамаран асхьабаш шаьш вахийтинчул тӀаьхьа, хӀара дара-кх тхо кхийринарг. Гой хьуна цара хьуна динарг аьлча, «ما كان أعداء الله أهون علي منهم الآن». Тахана санна и Делан мостагӀий сийсаза хетта ма бац суна, Делаца чӀагӀо йина цо, тахана санна уьш атта хетта ма бац цара. Цара деш дерг хӀун ду ма ца хаьа шена. Оццул бай сийсаза хийтира-кх шена уьш. «ولئن شئتم لأغادينهم بمثل هذا». Нагахь санна шуна лаахь, кхана и санна долу кхин аят, кхин сурат эцна а гӀур дӀадешаш цара. Мохь тоьхна дӀакхайкхор ду шу. Цара элира бах, хӀан-хӀа, кхачам бу хьуна. Царна ца дезаш дерг хазийтина ахь. Иштта и Къуръане ладоьгӀуш хилла уьш цхьаьна. Оцу Къуръане ладоьгӀу Абу ЖахӀил гӀар боьлхуш хилла. Цо дуьйцург хӀун ду хаьа. Дала Къуръан чохь аятехь аьлла а ду, уьш ша и харц деш бац, амма зулам дай, инкарло еш, и шайна бакъ дуй хуушне хьуна дуьхьало йо цара. Оцу Къуръан йозано, оцу Къуръан говза назмано, оцу Къуръан говза дуцаро цецбохуш хилла и къурайшийн говзаниш. Цундела цхьана дийнахь Абу ЖахӀил а, тӀаккха Абу Суфьян а, Ахнас а, и кхо стаг а вовшийн воьдий ца хоуьйтуш, ша-ша бен ца воьду моьттуш, вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ладогӀа вахана хилла. Пайхамар буса ламаз деш хилла шен хӀусамехь. ХӀоро шен-шена межлис лаьцна, шен-шен меттиг лаьцна, оцу хӀусам улле, цӀийнан улле охьа а хиъна, са хиллалц пайхамар Къуръане ладогӀа охьахевшина хилла уьш. ХӀоранне вовшийн буй хууш ца хилла. Иштта ладоьгӀуш буьйса а яьккхина, са хилла доладелча, оцу цӀийнан улле дӀасакъаьстича, цӀа богӀуш болу некъ цхьаъ бу, некъо вовшах тоьхна цхьаьна гулбина. ТӀаккха вовшах кхаьчча, цара цецбевлла шаьш гучубевллий хиъна, хӀора сонта стаг тӀаьхьахӀоттийна кхоьруш, пайхамарна и нах, и хӀумма ца хууш болу, и гӀийла миска нах буха бетташ, уьш хьийзош бу, ткъа шаьш ладугӀуш бу. ТӀаккха вовшийн бехкаш бехкина, хьашт доцург леладо вай. ХӀара хӀума юха вайгара далийта мегар дац, варлаш, кхин ма хилалаш, хӀокхе ма дуьйлалаш. ХӀунда аьлча вай хӀокхе тахана элий долу дахка а даьхкина Ӏаш хилча, важа миска нах вайна тӀаьхьахӀиттинарш. ХӀара, хӀагӀара ладоьгӀуш хилча, вай ладогӀа деза аьлла, церан даг чу и ийман чу дожахь, оцу Къуръан дашо царна тӀеӀаткъам бахь, асар дахь, цаьрша буха бовлур бац, кхин хӀокхе вай дахка мегар дац, дӀагӀо аьлла, уьш ша Иштта вовшийн, кху дешнаш а делла дӀасакъаьстира. ШолгӀачу буьйсанна ша-ша бен ца вогӀу моьттуш юха и Абу ДжахӀил, Абу Суфьян, и Ахнас. Ван а веана, тохара санна, шайн метте охьа а хевшина, пайхамар ламаз дечарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо доьшуш долчу Къуръане ладийгӀийтина уьш. ТӀаккха ша-ша бен дӀавоьдуш вац моьттуш ца хилча, вовшах бевлла, дӀабоьлхуш некъо юха цхьаьна тоьхна, тӀаккха вовшийн бехкаш а бехкина, хӀара хӀума нахана хаахь мегар дац, дахка ца деза вай аьлла, юха дӀасабоьхна. Иштта кхоалгӀачу буьйсанна юха бахка а баьхкина, тохара санна Къуръане ладоьгӀа боьлча, тӀаккха шаьш гучубевлла, вовшийн гучубевллачу новкъахь цхьаьнакхетча, тӀаккха аьлла-кх цара: «ХӀан-хӀа, оцунах гӀуллакх хир дац, вай я догӀур дац бахарх, вай ца догӀуш ца Ӏа, вай чӀагӀо йийр ю хӀинца, кхин хӀокху метте дукха догӀур дац», аьлла, оцу тӀехь чӀагӀо йина дӀабахана уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и Ахнас веана-кх Абу Суфьян волчу. Абу Суфьян волчу а веана, шен Ӏаса а текхош, ван а веана, цо аьлла-кх: «ХӀай Абу Суфьян, оцу Мухьаммадера хьайна хезачух кхоллаелла ойланах лаций дийцахьа суна. ХӀун хезира хьуна? ХӀун хийтира хьуна?» аьлча, Абу Суфьяна элира боху: «ХӀай Ахнас, аьлла, валлахь, суна-м сайна девзаш долу хӀуманаш хези суна цуьнгара. Бакъду, ца девзаш дерг хези. Со маьӀнах кхеташ дерг девзи, маьӀнах ца кхеташ дерг девзи. Цунна хӀун ала лаьа ца хууш, ма говза вовшах тесна, ма тамашийна дешнаш хези суна». Аьлча, Ахнаса элира боху: «Валлахь, ас чӀагӀо ма йо хьуна, и хьуна санна суна а хийтира-кх, и хьан кхоллаелла ойла са а кхоллаелира». ТӀаккха цул тӀаьхьа Абу Суфьян волчуьра ара а ваьлла, Абу ДжахӀил волчу веана Ахнас. Цуьнан цӀа чу а веана: «ХӀай Абул-Хьакам», аьлла цо Абу ДжахӀиле. «Хьуна хӀун хета алахь, Мухьаммадера вай оцу кхаа буьйсанна ла ма дийгӀира, хьайна хеттачух хьайн кхоллаелла ойла суна йийцахь, хӀун хийтира хьуна?» аьлча, «ХӀун хийтира? ХӀун хезира?» аьлла, жоп делла Абу ДжахӀила, хӀара вохо. «Суна хӀун хезира хаьа хьуна?» аьлла, хӀунда аьлча Абу ДжахӀил хӀун дагадеана? Дала, пайхамара бохуш долу хӀума тӀеӀаткъам бийр болуш, даганна асар дийр долуш, ийман долуш волчу стагана шен са Делаца чӀагӀо йина ду, массо а са дуьнен тӀе долчохь, бусалба а долуш бен долуш дац, оцу цӀена хилла долуш синна, шен сина амалца Дела цхьаъ вар массо а синехь долуш ду. И цо Къуръан ма дешнехь, и дагада, и Делаца йина йолуш йолу чӀагӀо азаллехь хилларг, и ийманна карла а даьлла, юха метта хӀотта кхоьруш, хӀотта герга ду. Цундела оцу Къуръано оццул говза долу шена а цо асар дичи Абу ДжахӀила, цара и тӀелоцур дуйла хууш волчу, уггара адаманна цамгар, адам уггара иракара хӀотто, карзахдаккха харцонна тӀе, тӀедига уггар аьтта хӀума, тайпа, тукхум, къам аьлла, оцунна коча вара иза адам карзахдоккхуш хӀума ду. Цо иш вай тайпана нах сийсаз бу, вай тайпа охьа а таӀо шай тайпа бохуш, и тайпанал, тукхумалла оцу тӀе даьлча адам вовшах къаьста аьтта питана долу. И хууш волуш цо оцунна тӀе даьккхина къамел. Дера бахара, шайн Ӏабду-Манаф тайпа вай вовшийн вай тайпанаш къовсадели бахара сийлалла къуьйсуш. Вай ког когах тесна ул-улле хӀиттина, вай цхьана могӀарехь дӀадоьлхуш долчу хенахь, миска нах шаьш бузош, вай бузош, вай церал хьал ца довш цхьана эшарехь дӀадоьлхуш ду бахара. Таг вийна мах тӀе а лоций, и сийлалла вай яккха бахара, гӀелвелла, тӀе магӀа а боьжна, таг вийна тӀе чӀир еана магӀийна вуьтуш волчу стагах магӀа а токхий, вай олалла дора, вайна тӀаьхьа а кхуьий, цара шаьш олалла а дой, вайга тера дӀанисло бахара. Шаьш ло бах, вай ло бах. Цул тӀаьхьа и вай говр чехкалла йоьдуш йолу, цхьана Ӏалашоне хьаьдда йолу ши говр санна ул-улле когаш тесна дӀахӀоьттинчу хенахь, тӀаккха шайна юккъера хьажахь, сийлаллехь вай цхьатера хиллачул тӀаьхьа вайл шаьш хьаладевлли бах, стигалара пайхамар а веана, Дала шен къайле вахьй тӀе а йоссош, вайл шаьш туьйли бах, цара вай тайпа охьатаӀий бах, и сийлалла шайга хьийси бах бохуш, и хезира-кх суна, и санна долчу хӀумане вай маца кхуьур дара, аьлла хетий хьуна, хӀай Ахнас? И санна, иштта вайл сийла вай тайпанал хьалабовла йиш йолуш бу аьлла хетий хьуна аьлчи, валлахь, Делора, цкъа а бакъвийр ма вацара вай иза, цкъа а иман дуьллур ма дацара вай цуьнга аьлла, Абу ДжахӀил иштта жоп делча, важа тӀаккха гӀеххьа ойлане ваьлла дӀавахара бах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Къуръан доьшуш хилла, уьш Деле кхойкхуш хилла, цуьнга ладоьгӀуш хилла цара, амма уьш кхаьрдаш хилла-кх. Цара хӀун олуш хилла, Къуръан чу Дала вайга ма-аллара: «قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه». Даччанехь ду бохуш хилла-кх цара. Тхан дегнаш тӀехьаьрчина пардонаш ду-кх. ТӀелаца-лаца тхоьга ахь дуьйцуш долу хӀума, тхан дегнех кхеташ дац. Ахь тхо кхойкхуш долу дин, тхо цуьнах кхеташ дац, ахь бохуш. Лергаш чу къоралла дазалла деана тхуна, хазанца тхуна ахь дуьйцург. Тхуний хьуний юкъахь пардо гуш ду-кх тхуна. Хьо гуш вац, ахь дуьйцуш дерг гуш дац. «فاعمل بما أنت عليه إننا عاملون». Ахь айхьа еш йолу Ӏамалех тхо Ӏаддитахь бохуш, кхаьрдаш хилла уьш цхьана хенахь. Цу хьокъехь Дала ала аьлла: «وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا». Хьуний царний юкъахь Къуръан ахь дешча, хьуний иман ца дуьллуш, эхартах ца тешаш болчу нахана юкъахь пардо ду-кх оха, цара дов дарехь. Цара ду баха иза, делахь оха ду-кх иза. «وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا». Оха церан лергаш чохь дозалла дина бах цара, ца хеза бах, къоралла ду бах. Оха дегнаш пардонаш хьарчийна бахий цара, цара дов дарехь и ду, Дала и церан даг тӀе могӀуш доьху, уьш буха бехих цара и бахахь. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده, Дела цхьаъ ву аьлла, АллахӀ Делан цӀе ахь яьккхича, шайн жӀарийн цӀераш ца йохуш, Хуббал, Ӏуззал, Латта, Манат бохуш, шортта хилла зударийн цӀераш техкина, АллахӀ бохуш долуш лафзехь, божарийн класс, женский роде даккхархьама, и Делан лафз АллахӀ бохург, Латта аьлла, Ӏазиз бохуш, Ӏузза аьлла, Ӏузза аьлла, женский роде дехна и дешнаш, оцу пайхамар деанчу динах кхаьрдаш, оцу Делах кхаьрдаш, кхоьллинарг-м АллахӀ ву, рицкъ луш верг АллахӀ ву бохуш хилла цара. Мосо-м дуьне тӀе кхоьллинарг, рицкъ луш, хиш, валар, вер дерг Делехь ду, рубубия олу цунах, халкъ кхиош, кхобуш хиларна Дела цхьаъ вара агӀо хилла цаьрга. Амма Ӏибадат АллахӀа дийр вац, цуьнца хӀокхарна а дан деза, хӀокхарна цӀераш техкина, оцу Делан цӀерех цӀераш яьхна, стен, борша Делий бу бохуш, оцу тайпана уьш кхаьрдаш хилла, ولوا على أدبارهم من فر, и ца дезалой бакъаш берза ма бо цара боху. Дала цу чохь, цундела Къуръан чохь Дала аьлла: «نحن أعلم بما يستمعون إذ يستمعون إليك وإذ هم», тхуна хаьа хьуна. Цара хьоьга ладогӀар бахьана хаьа хьуна тхуна. Цара хьоьга ладоьгӀуш йолу хан хаьа хьуна тхуна. Вовшийн шибар-шабарш деш, шишша вовшийн юьстах а вуьйлуш, цара вовшах къайлаха хьоьга кхарзаш, дуьйцуш дерг хаьа хьуна тхуна. «إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا». Хьекъална эш волчу стагана бен тӀаьхьадовлуш дац шу дукха довла бохуш, оцу зуламдайша дуьйцуш дерг хаьа хьуна тхуна. Хьажахь, цара хьуна Дала деш долу кицанаш, нийса новкъахь бац уьш боху Дала. ТӀаккха иштта нийса новкъахь ца хилар ду, валар лийр ву, Дала шу ялсамане, жоьжахате дӀа а доькъур ду, шу Дела цхьаъ веш хилахь, ялсамане хир ву, хир ю шуна, Дела шиъ вахь жоьжахате хир ю аьлча. Цара алар боху Дала Къуръан чохь, بسم الله الرحمن الرحيم: «وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا». Тхо дала а делла, тхан даьӀахкех атаелла чан хилча, тхо Дала дукха гӀоттур ду те керлачу халкъаций? Оцу пайхамар дуьйцург хӀун ду? Вала а велла, чан хилла дӀаваьлча муха гӀоттор ву? Алара цара боху. ТӀаккха Дала цуьнга жоп ло аьлла: «قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم». Ахь алахь цаьрга, я РасулаллахӀ, шайна чан хила ца лаахь, чанна-м ас дуьйцучул аьтта ду иза-м. Делахь шайна чан хила ца лаахь, тӀулгаш хила алахь цаьрга. Шайна лаахь аьчка хила алахь цаьрга. Я кхин шайн даг чохь доккха хеташ долу валар доккха хетий царна, и валар хила алахь цаьрга. И валар хьадалийна къематдийнахь дуьйр ду аьлла Ибн Ӏаббаса вайна дийцина хьадис ду-кх. Шайна лаахь валар хила, шайна лаахь цӀестий хила, шайна лаахь аьчкий хила, кхин доккха хӀума шайна хууш делахь, шайна деза хетачух, чӀондачех хӀума хила алахь цаьрга. «فسيعلمون من يعيدنا», тӀаккха а эр ду цара, тхо хьан дерзор ду те юха? Юханехь тхо кхуллун дерг мила ву алий? «قل الذي فطركم أول مرة», шу дуьххьара кхоьллина волуш волу АллахӀ Дала шу юха дендина, юха кхуллур ду алахь цаьрга. Шу хӀумма йоцчу Шу хӀумма йоцчу хӀуманах Дала кхолла а кхоьллина шу хих, шу хӀумма йоцчу хӀуманах Дала дукха дерзор ду шу. Къематдийнахь шена оцу ченах кхолла а кхоьллина шу, оцу чене дерзор ду шу, юха гӀовттадина оцу чена тӀера Дала хьалагӀовттийна адамаш дина шена кхеле, шена дуьхьал далор ду шу маьхьшарехь алахь цаьрга. Аьлла Дала, иштта Къуръан аяташка ладоьгӀуш хилла цара, тӀаккха шайн инкарло ярехь, хьагӀ ярехь, сов буьйлуш хилла уьш. Делахь Макка йоккхучу дийнахь цхьаболчара ийман диллина, цхьаболчара дакъазбевлла балар нисделла. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта нийсо йина-кх вай бусалба нахана. Асвад, Дела реза хуьлда хьуна. И дика къамел ду Делан элчан къамел, Делан салам хуьлда цунна. Вайн массарна хаа дезаш ду. Делан элча везар, цуьнгара масал хьаэцар вайн массарна а хьекъале ду, хӀунда цуьнций бен вай ирсе хила цхьа а некъ бац хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, везар хир дац и вевзаш ца хилча, вовзар хир дац и вуьйцуш ца хилча, вайна муххале а. Дела реза хуьлда хьуна и вийцарна, цуьнан дахарш ахь довзийтарна, Дала сагӀа дойла хьан къамел. Массарна а Дела реза. Махкахой, цу тӀехь вай таханлерчу передачин лерина йолу хан чекхъели, амма кхидӀа долуш долу Делан элчан дахар вай Дала мукъалахь тӀейогӀучу передачехь дуьйцур ду-кх, тӀедогӀучу оршот дийнахь хӀокху хенахь. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.